Ministériu Edukasaun husu ba estudante sekundáriu sira presiza estuda maka'as hodi prepara ba ezame segundu períodu nian, ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu ne'e. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, Benjamin Fernandes, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili, segunda-feira ne'e. Benjamin husu ba estudante sekundáriu sira atu estuda maka'as, aleinde prepara ba ezame segundu períodu, nune'e mós bele prepara ba ezame nasionál nian. Dia 14, semana oin, sei tuir ezame segundu períodu. Katak estuda halo di'ak, matenek ne'e iha imi-nia liman. Se wainhira imi eskola, imi estuda di'ak, maka imi-nia valór mós di'ak. Liuliu ba 12º anu ne'ebé maka lakleur tan tuir ezame nasionál, tenke ser preparasaun halo di'ak, atu nune'e imi bele pasa iha tuirmai. Labele mestre mak fó pasa de'it. Alunu sira, imi mak fó valór ba mestre, mestre prenxe ba kaderneta. La'ós mestre fó valór. Tanba mestre la estuda, mestre nia papél ne'e hanorin. Estuda estudante. Ne'ebé estudante eskola estuda di'ak, valór di'ak. Valór di'ak, mestre prenxe ba kaderneta ho di'ak. Se fó ba 5, mestre labele prenxe 10. Tanba ne'e mak ha'u dala barak ha'u ko'alia tiha ona katak mestre labele fó valór. Maibé alunus mak fó valór ba mestre hodi prenxe kaderneta, ba kaderneta sira. Diretór ne'e mós husu ba inan-aman estudante sira atu tau atensaun ba oan sira atu estuda maka'as iha uma, nune'e sira bele hetan valór di'ak. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.